Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 9 tarík, 2 mac, 2025. Arkanor bútore terrorist Mog bagi Ruáingare zulum gorér, ar íngila lasta lasta ziín niki maáin boún ókkol buwá góra górai íngila aijjé de, ér bútore kissú Ruáingar gura gura fuain ókkol beca beci fúçi óre moredde ínor babute. Ar Bangladecor refugee camp or modde WFP ttu ar íngila racon bottor bondo goijjé de ínor babute. Ar íngila Ruáinga Moge ziín niki terrorist Mog bagi ínor zulum hái, genocide hái, ínor zulumottu base nizor jan foraibálla buli óre ziín niki Ruáinga ókkol Bangladecor modde sára loibálla ziín niki manúic ókkol aiyér. Ar ín zasé ziín niki border or modde íngila ziyán niki Ali Hodom asé, Ali Hodomottu kissú Ruáinga faradde, ér bútore Bangladecor hókumote átor modde dóra háiye de ínor babute hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore ziín niki Ruáinga ókkolore zulum gorér Mog bagi, íngila fara fara guli gorí beca beci íngila haron morotfuain asé, haron morotfuain nái, ínore fottí gór gór sek gorér. Zodi íngila dui zon tin zon íngila fadde ói tákile íntu ekzon dóri loi zargói. Ar íngila ziín niki gura asé ínore noliza, ziín niki 12 bosór ar íngila 13-16 bosóijja fuain ínore dóri dóri Mog bagir éçe, Mog bagir háñs, íngila military háñs finai finai óre Ruáingar farar modde góla góla ítarattú ziín cúna fati, tiañ foicá ziín asé, ín ítarattú súlaibálla buli, súlai hári loi felaibálla buli óre tará íngila Ruáingar fuain ínore íngila military háñs finai óre íngila fara fara gólai der, góre góre gólai baade ítara Ruáingare ódde Ruáinga diyóre Ruáingar íngila Ruáingar maa boinaindóre zulum ottasar gorá baade íngila farattú Ruáinga ókkole añárar RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Ar ehón ziín niki beca beci Mondu ziyán niki Cuiza ar íngila ziín niki Boli Bazar ikká íngila Baluháli ziyán niki fara ókkol asé, ínor modde kissú íngila Mog bagi ókkole íngila lastar modde íngila buún ókkol félai félai aijjé de, garai garai aijjé de, maáin boún ókkol garai garai ziín niki rasta rasta ziín niki Ruáinga ókkol áñça sára goré de, ér bútore maáin boún ókkol garai garai aijjé de, ínor modde buún ókkol fúçi óre Ruáingar fuain ókkol beca beci gáli ódde ar íngila moredde. Yián kissú, yián óile beca beci añárar ekkán Ruáinga koumottú beca beci báfon sa. Ar Mog bagi íngila ziín niki falani goijjé, falani ibár modde kissú manúic ókkol moribó de ar hóti óibo de yián muúmikká beca beci báfon sa. Ar íngila óile beca beci Ruáingar fuain ókkol íngila lasta óra mani íngila baire íngila honímikká zaibálla honó lasta no táibo. Ar íngila ítarattú ziyót za fori yór modde yó zaibálla honó lasta nái. Beca beci Ruáinga ókkol bútore asé de, Arkanor bútore ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítarar uore beca beci íngila ze zulumor beca beci asé. Ar yíanolla buli kissú Ruáinga ókkol moredde yíanolla buli beca beci manúic ókkolore Mog bagir hañsé íngila beca beci íngila ziín niki dorhás ókkol goríbálla buli farattú kissú maincé añárar hañsé riport goijjé de, íntun uggwá báiye beca beci ferecanir sáte zahir goijjé. Ar yó ziyán niki Busidong, ziyán niki Monnafara asé, Monnafarattú ziyán niki Kuaindengor ziyán niki fara asé, yiánor bútottu kissú Ruáinga ókkol dóri dóri óre Mog bagi ókkole beca beci loi zargói, ar ítarare mari féle de íngila hóbor faa giyé. Ar ziyán niki ehón ziyán niki Zaideng asé, Zaidengor modde uggwá maiyafuare beca beci dóri óre beca beci mara dóra goijjé, ar íbare mari dóri óre ziín niki tá íbattú tiañ foicá accíl, íbar nam óiye de zasé Gulbahar, íbar zamair nam óiye de zasé Mujibur Rahman, ar maiyafuar boc óiye de zasé 22 bosór, morotfuar boc óiye de zasé 20 bosór buli hoiyóre ítarar torfóttun hoiyé de íngila dahá giyé. Ar íbattú dui thikel cúna faiyé, ar íbattú tiañ faiyé de zasé 30 lak foijjonto tiañ faiyé, ín beggún Mog bagiye dhahaiti gorí loi giyé de íngila farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade ziyán niki Mondu íngila Ŋáriku asé, Busidong Ŋáriku asé, Ŋárikuar modde kissú Busidongor modde Mog bagi ókkole ziín niki Ruáinga ókkol yar bútore gólai de asé, ínore aziya foijjonto nelai óre ítarar gór duar ókkol zalai diyé de íngila farattú kissú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila beca beci ehón ziín niki añárar ziín niki báiyain ókkol, Ruáinga báiyain ókkol, RSO, íngila ARSA, yare ítara tiní thaiyór dormiyanor modde íngila ARSA loi miliyóre ham goríbálla buli íngila tarár torfóttun beca beci ARSA loiyóre juan óiyore íngila Mog bagire beca beci íngila maribálla buli tarár torfóttun kucíc gorér. Kintu ehón ARSA ye ziín niki Bangladecór refugee camp ottu ziín niki íngila fuain ókkol átiyar sára faraiyé de éçe bútore asé. Ítara beca beci kintu kissú fuain ókkol gáli óiye de yíanolla buliyóre, ar ítara Has ki ARSA loi miliyóre has gorér, ar náki ARU r fuain ín loiyóre miliyóre has goríbo, ARSA loi miliyóre has goríbo né náki tará ga tará goríbolla buli hon torika loiyóre ítara hon plan loiyóre has goríbo de yían ARSA r torfóttun yían aijjó hóbor nelai no de, kintu tará báfanar modde asé ki tará añára loi miliyóre has goríbo náki tará ga tará íngila Mog bagi de tarár íngila tará ga tará dol ói baade náki maribó de yíano ARSA ye hoi no fare de yíanolla buli ARSA r torfóttu ehón larái bondó gorá giyé, kintu bútore bútore Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre becá beci íngila Mondur hárir modde becá beci íngila uggúa larái soler, aziya becá beci larái soler ódede tará íngila ARSA r dormiyanor modde 50 zoinna uggúa dhaáiye becá beci íngila Mog bagi loiyóre uggúa becá beci urusul larái gorér. Yíanolla buli uggúa báiye Arkanor bútottun añárar hañsé íngila boyes fathaiye, boyes ín aññí onorár muúntun fúnai no farir. Kiyólla hoilé Amanolla Khan íngila añárar báiyaindór zodi boyes ín social media r modde fúnaidde ói gile yían kabiloti no, yían zasé añárar Rohingyar hóbor ókkol íngila Mogor media ókkole íngila Rohingya íngila Mogor íngila translator goríyore íngila tará añárar zuban íbare buzí fare de yíanolla buli añára ítara hotáre íngila tarár video ókkolore bair gorí de yíanolla buli añáráttu social media r modde dehónnan baduri no de yíanolla buli añáráttu dehónnan kamiyab noó. Kiyólla hoilé ehón báiyain íne íngila mujahid báiyain de Arkanor zobinor uore has gorér, ar íngila ziín niki ruwai ze dhaári óibo goi, ze fathi óibo goi, Arkanor bútore muúmikká ducmon loiyóre añáráttun becá beci larái gorá foribó, ar muúmikká ham gorá foribó, ar íngila ziín niki Moge íngila ze plan goijjé íngila ze ehón becá beci íngila aró Rohingya ókkol asé de ínor uore becá beci operation solaibólla muúmikká tará ze plan lor, ibár modde kessú Rohingya ókkol aró gáli óibo de íngila muúmikká dehá zar. Ar íngila ziín niki Bormar hókumot zibá niki military asé, ítarar torfóttun becá beci Arkanor bútore cánti idda, ar íngila Mog bagiye íngila Rohingyare mara dara gorí de ínore bondó goríbolla buliyóre, ar Rohingyare repatriation goríbolla buli military r torfóttun zibá Min Aung Hlaing asé, ítarar dormiyanor modde zibá niki íngila Bormar modde íngila zibá niki thuer asé, thuer loiyóre mocuwara goijjé de éçe bútore íngila thuere añára Rohingyare naforot goijjé de íntun uggúa báiye uggúa media r modde leikké de íntun añárar hañsé becá beci íngila lekágan añárar hañsé diyé, kintu añára yían dase buzí faijjí de, kintu añáráttun hoité añáráttu kiyólla hoilé thuor ókkol añárar hodún ducmon. Ar uttún añára ziín niki mujahid báiyain asó, ziín niki Arkanor bútore íngila Rohingyar hók faibolla, Rohingyar right faibolla buli ze báiyainune ham goró, zedún niki thuor asé, thuor kiyé iín beggúnore mariyóre fúçai féla foribó, ar thuor asé de iínore honót mari ek hotá fúçai féla foribó. Thuor hodún añárar ducmon. Étolla hoóidde zibá niki ítarar dormiyanor modde añárar nizor íngila thairenta mani loibolla zibá niki Min Aung Hlaing asé, ibáye zibá niki íngila Indonesiar ar zibá niki Chainar ar zibá Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de, ibá loiyóre mocuwara has goijjé de éçe bútore Chainar zibá niki hotá hoibar ezazot Prime Minister asé, ibáye íngila kemmeng goijjé de éçe bútore hon torika loi 2017 salor modde de 2024 or modde zibá niki manúic aiccé, ítarar uore zibá operation soillé Bormar hókumotor torfóttun, ítarare íngila Rohingyar hók diya zaibo, Rohingyar bíça-bari modde diya zaibo buli hoiyóre ítarar dormiyanor modde meeting óiye de éçe bútore uggúa Western media r modde leikké de íntun dahá giyé. Aró íngila becá beci Mog bagi ókkol íngila Mandalay ttú, Irrawaddy ttú, Nepal ttú, India ttú Mog ókkol Arkanor bútore gólaibolla buli becá beci íngila ziín niki India ye íngila Mog bagi zibá niki Tue Min Aung asé, ibár hañsé íngila dorhás goijjé de, tottú zedún niki Arkanor bútore fous lager, íngila añárar torfóttu dibolla toiyar así. Ar íngila uottú zodi zibá niki plane lager, íngila añára jet plane ó diyum, íngila ziyán helicopter ó diyum buli hoiyóre Tue Min Aung or hañsé India zibá niki montiri, íngila zibá niki kuñr montiri asé, íbaye aijja Tue Min Aung or hañsé íbare meeting or sáte online or maiddome hoiyé de íntun, media r modde hoiyé de íntun dahá giyé. Ar íngila ziín niki íngila Hindu ókkol asé, Hindu ókkol añárar ek lombor ducmon. Ar íngila yar baade Thuor asé, Thuor ducmon. Ar ziín niki Borma koum asé, Borma iín óilde añárar lá buliyóre mori zargói, kintu Rohingya hoóde íba Arkanor modde foida óiye de, ar Rohingyar óiye de yían Arkan. Tóile Ruáinga loiyóre, Ruáinga notákile, fablik notákile, tuáñra hókumot goríbar haré loi, tuáñra ar sórhar bonibá hantará loi, eén hoói súal goijjé dé éçe bútore Mog bagiye. Ar íngila Mog bagiré, ar milithéri torfóttun zuab de, Mog bagir torfóttun zuab de dé milithéri. Añáráttu Ruáinga hoóde ibáre nolager, añárár Mog, yián Mogor dec banaiyúm, Mogor Arkan banaiyúm buli hoiyóre, milithéri miyolain zibá asé, ibáre íngila zuab diyé dé íntun, midiyar modé, western midiyar modé leikké dé íntun dahá giyé. Aró becá-becí ehón kiyólla hoilé, ehón Mog bagir modé ziín néki íngilla fuain ókkol, gura gura fuain ókkol training gorér, ar ítarar torfóttu gura fuaindóre training diyére Arkanor bútore Ruáinga loi hátiyar dóijje dé fati zedún asé, ítará loiyóre mukabela goríballái becá-becí Mog ókkol íngilla fuain ókkol training goré goré Arkanor bútore góladde yián dahá zar. Ar íngilla NUG torfóttun becá-becí íngilla zibá néki Bormár hókumot zibá president miyolain asé, ibáre dóribolla buli furafuri NUG torfóttun furafur íngilla kessú thaimor modé hókumot zibá asé miyolain asé, ibáre dóribolla buli tarár torfóttun furafur ekcon lodde yíano dahá zar. Ar kiyólla buli hoilé añárár ehón milithéri ókkolé ar íngilla becá-becí Arkanot góliyóre ham gorí faribóu de yían furafur íngilla dahá nozar de yíanolla buliyóre NUG re, NUG ye Bormár hókumot miyolain asé de ibáre dóribollái becá-becí ítara íngilla habos ókkol, statement ókkol lekíyóre ítarar hañsé dorhát goijjé de yían dahá zar. Ar íngilla Bangladecór hókumotor torfóttu ziín néki Bangladecór íngilla jenosaid thái zibá aiccé, ítara ehón Ali Hodom hoóde ziyán zaga asé, yíanor modé becá-becí manúic ókkol hodún jenosaid Mogor jenosaid tháiyoré Bormár Bangladecór kúle farar dé éçe. Íngilla kessú dhaháit ókkolé íngilla dóriyoré ar íngilla BGB r hañté íngilla ekkán góror modé táikkil dé manúic hodún, ziyán néki Monnafarar manúic hodún, zibá néki Bodi Alom Bútidhong, ziyán néki íngilla tará 35 femili foijjonto asé, femili ibár bútore uggúa Bodi Alom. Ar íngilla ítara 11 femilire íngilla bondó gorí raikké hókumotor torfóttun, ehón BGB re dóra diyé. Kintu ki yían ehón tará hodún gorib manúic, ocáhi manúic. Ehón tará zudi eri nododde ói tákile, Bormár modé wafes foóñsai dedde ói tákile, tarár uore sokto zulúm óibo buli hoiyóre ítarar torfóttun becá-becí ferecani zahár goijjé. Ar íngilla Bangladecór hókumotoré añárar torfóttun becá-becí cúkuriya ar welkam zanaiyí. Kintu ze manúic ín dóijje, iínoré zoldittú zoldi eri dibolla buliyóre ítara femiliye íngilla duniyar koumor hañsé aros goijjé. Ar íngilla boro boro íngilla dhoóñr dhoóñr ziín néki añárar hañsé midiyar modé zedún néki báiyain asó, ítarar hañsé riport goijjé dé yíano dahá zar. Becá-becí ar íngilla oinno oinno decó íngilla ziín néki kemor bútore ar ziín néki racon bottor bondó goijjé, iínor modé kessú báiyainde ferecani zahár goijjé dé asé. Ar éçe bútore ferecani zahár gorá noforibóu, kemor bútore ze racon nododde yíano WFP ttú íngilla ezzonor fisé 800, 1000, 1200 íngilla dhúkonor zoriya íngilla, zibá néki zatisóngottú zibá néki ísaf asé, ibá ísaf goijjé dé éçe bútore WFP ttú kessú íngilla búl ónor zoriya íngilla racon bondó gorá giyé, kintu kessú thaimor modé hoddinor bútore racon dibolla buli tarár torfóttun furafuri íngilla toiyari lor, kintu onorá sinta nogoríba, kintu kiyólla hoilé zibá néki manúic ókkol dóijje 11 femili ziín manúic ókkol onorá bídiyo modé dekór, iín óilde Búsidhongor manúic, ítara jenosaid Mogor jenosaid tháiyoré aigiyé goi dé iínoré ekkán górottu dóijje dé yíanolla buli tarár torfóttun becá-becí éçe gura fuainó ar becá-becí íngilla burá manúic kessú biçiyainó asé, ítara bicí ocáhi manúic, ítararé zoldittú zoldi eri dibolla buli Bangladecór hókumotoré tarár torfóttu furafuri íngilla becá-becí aros goijjé. Zoldittú zoldi ítararé zudi wafes aró matta Bormá dedde óile tarár uore sokto íngilla zulúm óibo buli hoiyóre ítarar torfóttun hoóde íngilla dahá zar. Ar íngilla kessú Búsidhong ziyán néki íngilla Búsidhong asé, ziyán néki Kenarikó asé, éçe bútore kessú Mogor maiyafuain ókkol Mog bagiye íngilla Mog bagiré hátak goijjé buli hoiyóre kessú Mogor maiyafuain ókkol dóijje dé íntun dahá giyé. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.